она моя ученица ещё с колледжа замечательного. Она тогда ещё выделялась яркостью, самобытностью, неординарностью. Она очень красивая и внешне, и духовно. Она очень яркая, она очень своеобразная. А потом всегда сопрано всегда больше достаётся от всех и вся, потому что она ведущий голос. Так что хороший, добрый человек, талантливый. Сёрниыс мунӧ югыд, енбиа ныв Елизавета Курчашова йылысь. Сійӧ уджалӧ, сьылӧ «Асъя кыа» да «Северная околица» ансамбльясын. Чужліс Лиза Кулӧмдін районса Донын. Семьяас сійӧ медся ичӧт, нёльӧд ныв. Лиза верӧс сайын, верӧссӧ шуӧны Егорӧн, найӧ быдтӧны Глеб пиӧс. 11-ӧй класс помалі, сэсся локті карӧ, поступайті эськӧ и колледжӧ, йӧктысь вылӧ, и физрук вылӧ, и вот сэсся объявление вӧлі газетын, мый студия, филармония «Асъя кыа» вылӧ набирайтӧны. И мама шуис: пыралы, сьылышт, там, петкӧдлы асьтӧ, может, босьтасны. Ме и пыри, прӧйдиті вот первой этапсӧ, сэсся мӧдӧд этапсӧ тоже прӧйдиті. Сэсся босьтісны, ме и локті после 11-го первой уджавны. Во уджалі, вот, сэсся колӧ кыдз бы всё равно образование. Вот. И муні уже колледжӧ, татчӧ локті велӧдчыны. Коли пока «Асъя кыасӧ», велӧдчи тані. Сэсся и мыйкӧ ме эг думайт кыдзкӧ мӧдлаӧ мунны, думайті, бӧр муна сэсся «Асъя кыас». Вот, сэсся во уджалі да, Наталья Михайловна Гнедых миянӧс корис, куимӧс тоже студентъяс, Коля Черных и Оля Тимышева. Тайӧ вот ансамбль «Северная околица»-сӧ создавайтӧ вӧлі. Вот. И вот нёль во уже «Северная околицаын» и «Асъя кыаскӧд». С полугу-лугу разливалась вода, с по-зеленому струечка течёт, по-зеленому струечка течёт, у этой вот струечки белый лебедь сидит, у этой вот струечки белый лебедь сидит, гребешком головушка расчёсанная. Эй, кто ж у нас барыня, эх, барыня, барыня, сударыня, барыня, эх, какая, эх, разгуляешься, мой, мой, русалю косой, эх, какая, эх, русая коса, всему городу краса, эх, Россиятӧ ветлігӧн, быд сикас фестивальясӧ пырӧдчигӧн артистъяслы мойвиӧ паныдасьлӧны нималана да ставлы тӧдса мукӧд артистъяскӧд. Газмановкӧд, вот ӧні «Русское поле» вылӧ кор ветлім, аддзысьлім. Сэсся хор Пятницкогокӧд аддзылан сэні. Может, сёрнита, дінын сулалыштан. Ёна сёрнитӧмыс эз лов, наяслы, гашкӧ, и тоже некор. Вот. Ну и мукӧд ансамбль там, ой, хоръяс, кор ветлӧдлам «Асъя кыакӧд», тоже встречайтам кубанский хоркӧд, хор Пятницкогокӧд, казачий хоркӧд. Вот. Ну, до концерта, после концерта быттьӧ сёрнитчам жӧ, кыдзи наяслӧн, кыдзи миян, сідзи. Вот. И сэсся и мукӧддырйиыс переписывайтчам тоже мукӧдъяскӧд. Артистъяслӧн быд здук водзӧ вылӧ пасйӧма, быд лун вылӧ планируйтӧмаӧсь петкӧдчӧмъяс. Талун «Северная околица» выступайтӧ челядь водзын, Пушкин нима гимназияын. Кстати, кор менам сольнӧй песняяс, менам киӧ гижӧ. Кышӧд на. А кор ме общая ансамбльскӧд, то кыдзкӧ спокойнӧйджык. Вроде он волнуйтчы ёна, а киӧ всё равно дрыжтӧ. Так что менам чисто нельзя петь. А гӧлӧсыс? А гӧлӧсыс, ну, мягкӧй. Может, вермышта чуть-чуть ворсӧдз. Окей, ёнджыка ворсышта. Вроде он кӧсйы, он замечайт кисӧ. А кутнысӧ нинӧм оз ков. Талантыд другӧн кытыськӧ оз лок, базар вылысь сійӧс он жӧньӧб. Лиза шуӧ, мый сылӧн енбиалуныс вуджис батьсяньыс. А менам батьӧ век ӧтарӧ сьылӧ и зэв мича. Может, сысянь, но, может, а сысянь, гашкӧ, и муніс да. Да и ме кор велӧдчи, олі мам-бать дорын, ӧтарӧ школаын выступайталі, клубын менам ӧтарӧ став кружокъяс вылас ветлӧдлі. Вот. Сэсся кыдзкӧ сідз тай ме и сразу и думышті татчӧ локны, колледжӧ поступайтны. Артистъясыдлӧн серамбана тешкодьторъясыд пӧшти быд выступление дырйи овлӧны. Лиза казьтылӧ, кыдз колледжӧ пӧрис. Песня сьылі, музыкаыс ӧти песнялӧн, а кывъяс совершенно мӧд песнялысь сьылі. Но ме всё равно сулалі, до конца тадзи тіралӧмӧн сьылі, тайӧ меным ёна запомнитчис, некор ог вунӧд. Мукӧддырйиыс тадзи сьылан, и мыйкӧ задумайтчан даже, и песняыс, и другысь кывйыс вунас, и, может, мӧд кыв заменаӧн мыйкӧ кӧрысь локтіс, пыр сюян, ачыд мукӧддырйиыс даже он казявлы. Вот. Быдторйыс овлӧ, дерт. Оз ӧд весьшӧрӧ йӧзыд шулыны, мый кужанлуныд озырлунысь бурджык. Кужан кӧ мыйкӧ вӧчны, а нӧшта уджыд сьӧлӧм вылад воӧ, олӧмас он вош. Зарплата вылӧ ёна он видзӧд, татчӧ кор ветлӧдлан, мукӧд каръяс аддзылан век. И сійӧн меным зэв ёна кажитчӧ. Тайӧ культураыс уже. Кажитчӧ. Ну, кажитчӧ сьывны. Кажитчӧ кыдзкӧ, может, расслабляйтӧ музыкаыс, ну, сьӧлӧмӧс, гашкӧ, успокоитӧ. Меным просто кажитчӧ тайӧ уджыс сьывны, быттьӧ и удовольствие, ради удовольствия я работаю. А, кыдзи шуны, а меным главное семья мед вӧлі менам век. Если карьера век, то сразу бы менам семьяыс эз сложитчы, первой той карьера. Муні бы кытчӧкӧ и водзӧ велӧдчыны, может быть, и кытӧнкӧ и кольччи ыджыд карӧ. Потому что если карьера вӧчны, то и мунӧны ставныс ыджыд каръясӧ. Кужыштӧ Лиза и шылада инструментъясӧн ворсны. Баян вылас ми велӧдчим кор колледжын. Сідзи ӧні ме кыдзи помалі, ме эг на босьтлы баянсӧ. Фортепиано только медым разучивайтны мыйкӧ, значит, партияяссӧ да, песняяссӧ да. А сідзи быттьӧ удж вылын тэн чипсанъясӧн, пӧлянъясӧн ёнджыка. Ёнджыка миян зонъяс ворсӧны инструментъяс вылас. Миян ёнджыка йӧктам да, найӧ, это, ворсӧны, ми ёнджыка йӧктам, сьылам. Вот. Сідз быттьӧ инструментъяссӧ миян зонъяс эз на доверитны миянлы. Сійӧ, конечно, петкӧдлан тай, тай. Кужакысь тай. Коркӧ велӧдан, всё равно, если кӧ он ӧтарӧ повторяет, то вунӧ, дерт. Если аслам уджалысьяскӧд ме чукӧртча, то ми, дерт, век сьылам, миян сьывтӧг некор оз коль кадыс. А кор сиктын мамъяс дорын или кытӧнкӧ, ну, незнакомӧй, то есть абу уджывсаяскӧд, шуӧны: вот, давай сьыв миянлы, тэ вот сьылан, некор на миянлы эн сьывлы, мися, мукӧддырйиыс шутитігмӧ шуа, ме ведь деньга вылӧ куш сьыла да. Вот, кыськӧ ме ог тӧд, эг велав, просто ме, мися, ог сьыв, тэ, мися, асьныд сьылӧй, ме тіянӧс поддержита. Бур, кор кужан сьывны, сьылӧг дырйи став уджыс ӧдйӧджык да гажаджык мунӧ. Лизалӧн Глеб пиукыслы тшӧтш кажитчӧ, кыдзи мамукыс сьылӧ. Сылы эськӧ кажитчӧ, шуӧ мукӧддырйиыс: босьт, мама, ну, рочӧн эськӧ. Босьт, ме пукала, мися, кутан котраны, ог, ог, пукала, кута кывзыны. Концертъяс вылас ме тоже вайлывла, зэв лӧсьыда век. От начала до конца пукалас, видзӧдас, клопайтас. А гортын ме мукӧддырйиыс заводита сьывны да сійӧ: «Не пой, мама, не пой», мен шуӧ. «Не пой». А мукӧддырйиыс, кор водігӧн, тайӧ тшӧктӧ меным сьылыштны пару песня, медым колыбельнӧй кутшӧмкӧ. Или кутшӧмкӧ песня, сідзи мурзышта, мыйкӧ сьылышта. Таво гожӧм «Северная околица» ветліс Финляндияса Хельсинкиӧ «Серебряное ожерелье» культура да творчество туристическӧй фестиваль вылӧ. Сэні артистъяс кипода мастеръяскӧд ӧтвылысь петкӧдлісны республикаса культуранымӧс. Збыль шуӧны, мый радейтана уджсьыд он мудз. Зэв бур, мый миян гӧгӧрӧм йӧз, кодъяс ассьыныс уджсӧ вӧчӧны сьӧлӧмсяньыс. И миянлы таысь тшӧтш нимкодь. Лиза мыччысис меным шань, авъя да мелі мамукӧн, восьса енбиа мортӧн. Тайӧн, ме чайта, сійӧ и сибӧдӧ ас дорас йӧзсӧ.